Hey, hey, aquí está otra vez haciéndole mantenimiento a este aparato bonito que se llama Multiefectos. Es un Zoom G5N de la marca Zoom, japonés. Y la verdad es que le he encontrado un montón de cosas increíbles a este aparato, aparte de que suena muy bien, sino a la flexibilidad que te da para usarla en vivo o en estudio. Yo ahorita estoy en mi casa, practicando para un ensayo más tarde y posteriormente un concierto. Y ambas de dos cosas completamente distintas. Un ensayo para el teatro, para hacer música para el teatro, y un concierto en la noche de rock, ¿no? Entonces quería enseñarle un poquito cómo funciona esto. Acá están los bancos. No se nota muy bien aquí, pero voy a tratar de llegar acá. Los bancos de sonido de cada cosa, ¿no? Es la 1 de la tarde. Gracias, En computadora. punto. Gracias, computadora. Eh, Acá tengo los bancos y con esto puedes pasar de otros bancos a otros bancos, lo que sea, ¿no? Puedes subir, bajar de bancos, etcétera. Tienes un montón de bancos. Y cada uno es un banco con una cantidad de efectos que acá te aparece en la pantalla de arriba. ¿Qué efectos tiene cada banco? Si yo cambio de este, tiene otros. Si yo cambio de este, tiene otros. Y si cambio de este, tiene otros. Ahora, yo los tengo seteados como para usarlos tal cual lo estás viendo ahorita, que es básicamente, a ver, te voy a mostrar un poco cómo es la situación. Limpio, o sea, es mi tipo de clean. Yo tengo, en este momento, estoy usando esto, que es una Les Paul Standard, con, obviamente, humbuckers. Entonces, digamos que limpio, con dos humbuckers es así, no sé, me gusta un poquito de crunch. Y estoy usando una simulación del Plexi de Marshall con una caja 4x12 Greenbacks, que es, digamos, el seteo que a mí me gusta en vivo, peculiarmente estas cajas. Nasales, rico para medios, no sé. Tengo aquí además, tengo un Tape Echo y un Reverb, que es un Spring. Es el sonido del clean que yo uso. Es un poquito... Bueno, eso es el clean. Acá tengo también, o sea, aquí en las funciones de los pedales tienes el acceso al afinador, ¿no? Ahí vemos el afinador. De que luego scroll para pasar al siguiente banco. Pero este pedacito de aquí, ese es el tap tempo para ajustar el delay o el efecto que quieras al tempo que tú elijas, ¿no? O sea, eliges el tiempo del delay, si lo tienes prendido, y si lo tienes más, o sea, ¿no? Puedes ajustar el tiempo a donde va el delay. Este botoncito es el milagro de la vida, que es usar como stomp. O sea, estamos en el banco número 1, que tiene, nos vamos al inicio de la cadena, tiene un reductor de ruido al principio de la cadena, ¿no? Un reductor de ruido, la simulación del Marshall, un chorus, la caja, el delay y el reverb al final, ¿no? O sea, digamos que el chorus está entrando por el loop de efectos del Marshall, ¿no? O sea, como lo usaría en vivo. Entonces aquí tú puedes activar cada pedal que quieras de la cadena. Entonces ahí está el reductor de ruido, el Marshall,
el cabezal, el chorus y así sucesivamente todos los efectos que están aquí. Entonces esto te da la facilidad de poder tocar como si fueran pedales análogos, haciendo simplemente el uso de un pedal. Activas y desactivas, y obviamente cada botoncito que está aquí sobre estos pulsadores son los controles de cada efecto por separado. Esta pedalera es monstruo porque como los efectos análogos tú mueves, cambias de banco, lo que sea, apagas, se te apagó la máquina, la vuelves a prender y se queda donde está. No cambia nada. Además tienes estos controles de aquí, que son los que te enseñan, los que son un poquito el preset general, el volumen general de todo la pedal, a toda la pedalera. Y este de aquí es un boost, como una especie de crunch. Para boostear un poquito el sonido, de repente si tienes un sonido super clean, pero te gustaría hacerlo un poquito más achorado sin necesidad de ponerle pedales como un compresor o lo que sea, puedes con esta señal boostear. Y boosteas todo lo que hay en el banco, ¿no? Es general. Y esto de acá es un ecualizador general, es una perilla, es un filtro, en verdad. Filtro de graves o de agudos, para cortar las frecuencias o aumentar las frecuencias que te gusten en general, ¿no? Ya eso es en general. Yo generalmente trabajo los bancos, los tengo como que super flat, super en cero, super ecualizador plano. Intento darle el brillo con esto un poquito, jugar un poquito con esto para poder usar los bancos en distintas cosas. Por ejemplo, en un amplificador, en un ensayo, en otro tipo de parlante durante la obra de teatro, etc. Entonces hay un montón de posibilidades. Y esto, básicamente, lo uso así. Esta es la guitarra limpia. Ahora le voy a poner el chorus. Lo siento, estaba pisando mi cable. Es un chorus, acá dice clone chorus, me imagino que debe ser el pedal clone. Y pues acá tengo el tape, el delay. Vamos a ajustarlo. ¿Ves? Y corto, le pongo, acá tiene la opción para activarle el tail, o sea la cola del reverb, si quieres, del delay, si quieres que se quede cuando apagues el pedal, o se corte cuando lo apagues, ¿no? Entonces es divertido. Yo aquí tengo un pedal de volumen. Para este de aquí solo lo uso para los efectos de modulación del pedal, tipo wah-wah, o no sé, pues, o el whammy, o alguna otra cosa que se me ocurra regular con esto. Entonces acá lo tengo para el wah-wah. Y este es el canal crunch, digamos, ¿no? Entonces si este es el clean, que es básicamente lo mismo que el canal clean de aquí, pero con un Tube Screamer con booster. Es la versión Tube Screamer esta que tiene dos botones para hacer el boost del pedal. Y tienes la opción para elegir si aumentas la distorsión, pero no el volumen, o aumentas o le pones el overdrive y el booster después, o el booster y el overdrive después. Tú puedes elegir cómo usar el efecto, ¿no?
Entonces yo lo tengo, por ejemplo, overdrive y booster luego. Entonces tengo... Entonces con esto puedo jugar ¿no? Hacer... Entonces tengo la misma Marshall con la caja 4x12, tengo el wah-wah, que es un chrome wah, que es básicamente el wah con las líneas plateadas de Vox, el clásico. No recuerdo ahorita el número de serie de ese pedal, pero es ese. Y ya está. Y nada, en este de aquí tengo ya otras cosas, otro mismo seteo distinto, otro seteo distinto, pero con lo mismo de base, o sea, el Marshall y ese tipo de cosas. Pero en vez de usar un overdrive o una distorsión, tengo un Octofuzz, que es lo que usaba Hendrix, que eso es... con bastante delay. Lo uso para jugar, para hacer swells, por ejemplo, con el pedal de volumen. Y así sucesivamente. ¿Qué más les puedo decir de esto? Y bueno, eso es, o sea, con respecto a los, digamos, el formato clásico de una pedalera que tú puedes usar, ¿no? Tus efectos en vivo. Si quieres puedes no tener ninguna simulación de amplificadores y usarlo simplemente como un montón de efectos. Puedes tener 8 a la vez. Entonces puedes tener una buena cantidad de efectos en un pedal. Si es que quieres ponerlo delante del amplificador, no le pones ninguna simulación de amplificador o nada. Lo usas solamente como un montón de bancos de pedales. Los pedales, las simulaciones de pedales aquí son bastante interesantes. La verdad es que estoy bastante contento por ejemplo, el Marshall limpio. Y así estoy bastante contento con las simulaciones de amplificadores. Y además me da la opción, y eso es una maravilla, la verdad, para trabajar en el teatro. Yo estoy haciendo música, estoy haciendo un soundtrack de una obra en vivo. Y son más que todos ambientes y ese tipo de cosas. Entonces tengo un montón de tipos de delays acá hermosos. Acá no tengo ninguna simulación de amplificador. Va esto directo hacia el PA del teatro. Entonces es algo así.
eso es, o sea... Y es solamente alguna de las cosas que se puede hacer, y esas son otras de las funciones del pedal. Por ejemplo, con esto voy a controlar el feedback del delay. Como cuando mueves las perillas del delay, ¿no? Entonces, digamos que hay un montón de cosas que se pueden hacer aquí. Por ejemplo, el sonido de una cítara. Y todas estas cosas las aprendí, o sea, hay un montón de cosas realmente que se pueden hacer, ¿no? O sea, y así sucesivamente. Hay un millón de cosas. En la obra de teatro uso bastantes cosas. La verdad es que sí le doy uso. Y esta pedalera realmente ha transformado mi capacidad de hacer cosas en vivo, porque puedo hacer muchas cosas al mismo tiempo. Sé que acaba de salir una nueva versión que tiene muchas más cosas, mucho más tipo de conexiones, pero realmente para un músico como yo, que se mueve de escenario en escenario distinto, o sea, no siempre es el mismo equipo, no siempre es el mismo tipo de música, entonces yo recomiendo mucho esto de acá. La verdad es que estoy súper contento con esta adquisición, gracias a los amigos de Sonotec en Lima, Perú. Así que nada, ahí si están interesados en saber cómo funciona esto a profundidad, pues les recomiendo que investiguen, y si no, pueden preguntarme en los comentarios. Muchas gracias y disfruten.